Tere! Tahtsin jagada sinuga täna ühte väga huvitavat kirjakohta Vanast Testamendist, mille kaudu Jumal mind isiklikult kõnetas ja ma loodan, et ta kõnetab sind ka. Nüüd see teema on meeleparandus. See meeleparandus on minule üldse väga oluline teema ja tegelikult on see ka piiblis oluline teema. Ja ma toon sulle siin lihtsalt kaks argumenti. Üks on siis see, et kui Jeesus oma avaliku tööd alustas, siis mäletada, millise sõnumiga Jeesus inimeste poole pöördus. Eks see olnud ju see? Vaata, taevariik on lähedal, parandage meelt ja uskuge evangeeliumisse. See on olnud ainult niimoodi, et usu evangeeliumisse. Ta ütles, parandage meelt ja uskuge evangeeliumisse. Nüüd, kui sa lähed tegelikult läbi evangeeliumite, läbi Jeesuse teenistuse, Jeesus ütles, parandage meelt, aga kui sa lähed täitsa piibli lõppu, näiteks ilmutuse raamatusse, kus on Jeesuse 7 kirja kogudustele, siis näiteks 7 kogudust. Ainult 2 kogudust, kellele Jeesusel ei olnud ühtegi pretensiooni. Üks nendest oli Smürna ja teine oli Philadelphia kogudus. Aga ülejäänud 5 kõikidele kogudustele oli Jeesusel pretensioon. Ja kui sa tuled muga, ma korraks võtan lahti, ma ei peatu siin kaua ja ma ei loe sulle palju siit, aga ma loen lihtsalt, et sa näeksid, et see tõepoolest nõnda viisi on. Võta piibel korraks lahti ilmutuse raamatust ja see on peatükk 2 ja kohe on alguses kiri Efesuse kogudusele. Ja vaata, mis ta ütleb siin. Ma kõike ei loe sulle, aga ma loen salmist 4. Aga mul on sinu vastu, et sa oled maha jätnud oma esimese armastuse. Siis mõtle nüüd, kus sa oled langenud ja kuule. Ja paranda meelt ja tee esimesi tegusid. Aga kui mitte, siis ma tulen su juurde ja lükkan su küünlajala tema asemelt ära, kui sa meelt ei paranda. Ja vaata, see ongi täpselt niimoodi, et paranda meelt või sul on probleem. Jeesus ütleb nii. Nüüd teine kogudus on kiri Smürna kogudusele. Siin Jeesusel pretensioon ei ole. Kolmas kogudus on Pergamoni kogudus. Ja ma loen sulle ainult salmi 16. Paranda siis meelt, aga kui mitte, siis ma tulen su juurde nobedasti ja sõdin nende vastu oma suumõrgaga. Näe, paranda meelt, aga kui mitte, sul on probleem. Järgmine 4. kogudus on Tüatiira kogudus ja ma loen sulle ainult salmi 21. Ma olen temale annud aega meeleparanduseks, aga ta ei taha pöörduda oma korduelust. Jällegi, Jeesus annab aega kogudusele meeleparanduseks, aga see Tüatiira kogudus ei tahtnud. Siis peatükk 3 on kiri Sardese kogudusele, see on 5. kogudus. Ja ma loen sulle salmi 3. Siis mõtle, kuidas sa sõna vastu võtsid ja kuulsid ja pea seda ning paranda meelt. Kui sa nüüd ei valva, tulen ma kui varas ja sina ei tea, mil tunnil ma su peale tulen. Siis 6. kogudus on Philadelphia kogudus, siin Jeesusel pretensioon ei ole. Ja 7. on Laodikea kogudus, see on tuntud kristlikus koguduses. Laodikea kogudusest tehakse alati näiteid ja et kui on selline kogudus, mis ei kõlba Jeesusele.
aga ka siin on salm , peatükk 3 , salm 19 ütleb niimoodi . Ma noomin ja karistan kõiki , keda ma armastan , ole siis väga hoolas ja paranda meid . Ja vaata , minu rõhuasetus ongi sellele Jeesuse sõnumil , et paranda meelt . Ta alustab seda teenistust , taevarik on lähedal , parandage meelt , uskuge evangeeliumisse ja kuni ilmutuse raamatusse välja , igale kogudusele , kus oli probleem , ta ütles , paranda meelt . Ja vaata , seepärast on meeleparanduse , mina näen , et see on väga-väga oluline Jeesuse sõnumis . Ja siis ma mõtlesin niimoodi ühel päeval , et kus kohas on piiblis nagu , kus on see kõige esimene koht , kus piibel räägib meeleparandusest . Ja ma hakkasin täitsa algusest minema , ma hakkasin Eedeni aiast minema , Aadam ja Eeva tegid patu , ma küsin sult , kas Aadam , Eeva Eedeni aiast parandasid meelt , kas nad kahetsesid ? Ei kahetsenud , on ju . Nad aeti sealt Eedeni aiast välja ja läksid oma elu elama , neil sündisid lapsed , Kain tappis Aabeli , ta ei kahetsenud , siis oli veeuputuse Jumal leping Noaga , siis oli Paabeli torn , Abraham päästab Loti , palvetab Soodoma Gomorra eest ja nii edasi ja noh , nõndaviisi ma keerasin siis lehti , läksin muudkui edasi , otsisin , et kus piibel räägib meeleparandusest . Kuni ma siis jõudsin 35. peatükki ja vaat see ongi see kirjakoht , mida ma täna selles lühikeses mõtiskluses tahan sinuga jagada . Ja see on väga huvitav , ma loen sulle esimese Moosese 35 esimesed 7 salmi , 6 . ja Jumal ütles Jaakobile , võta kätte , mine üles Peetelisse , ela seal ja tee sinna altar Jumalale , kes sulle ennast ilmutas , kui sa põgenesid oma venna Eesavi eest . ja Jaakob ütles oma perele ja kõigile , kes olid ühes temaga , kõrvaldage võõrad jumalad , kes teie keskel on ja puhastage endid , vabandust , ning vahetage riided ja me võtame kätte ning läheme üles Peetelisse ja teeme sinna altari Jumalale , kes mind kuulis mu aastuse ajal ja oli minuga teel , mida käisin . Siis nad andsid Jaakobile kõik nende käes olevad võõrad jumalad ja kõrvarõngad , mis neil kõrvus olid ja Jaakob matis need maha ühe Seekemi ligidal oleva tamme alla . ja nad läksid teele , aga hirm Jumala ees lasus ümberkaudsel linnadel ja need ei ajanud taga Jaakobi poeg . ja Jaakob jõudis Luusi , see on Peetelisse Kaanani maal , tema ja kogu rahvas , kes oli ühes temaga . ja ta ehitas sinna altari ning pani sellele paigale nimeks Eel-Peetel , sest seal oli Jumal ennast temale ilmutanud , kui ta põgenes oma venna eest . aamen . nüüd las ma räägin sulle , kuidas Jumal mulle sellest rääkis . aga esiteks huvitav on see , et noh , mina nagu leidsin , et see on esimene koht , kus piibel räägib meeleparandusest . ja Jaakob tuleb oma perega , oma selle rahvaga , kariloomadega , tuleb nüüd tagasi kodumaale sealt oma äiapapa juurest . ja Jumal ütleb talle niimoodi , et võta kätte , mine üles Peetelisse ja tee sinna altar ja kummarda mind . ja Jaakob tunneb oma südames , et ta ei saa teha seda . et südametunnistus on rikutud ja ta ütleb siis oma perele ja kõikidele , kes temaga koos olid , et kõrvaldage võõrad jumalad , kes te keskel on ja puhastage endid ja vahetage riided ja siis me lähme ja ehitame altari ja kummardame Jumala . nüüd ma küsin sult , noh , ma küsin endalt ka , aga ma küsin sinult niimoodi , et kust kohas need võõrad jumalad Jaakobi ellu tulid ?
eks olnud ju Jaakob jumala kartlik inimene. Ta otsis jumal, noh, muidugi ja ta trikitas ja skeemitas ja noh, ta oli kaval, trikitas Eesaviga, trikitas seal oma selle, noh, äi tegi talle kavalasti ja ta tegi vastu ja eks ju, aga ikkagi ta oli jumala kartlik inimene, ta otsis jumalat. Ta ei on nagu paganane. Ja vaata, Piibel ütleb niimoodi, et Jaakob ja tema pere elus olid ebajumalad sees. Ja nüüd selle tõttu Jaakob ei saa minna nagu jumalat kummardama. Ja ma küsin, et kus need ebajumalad Jaakobi ellu tulid? Noh, ühte me teame. See on siis, kui Jaakob põgenes oma äia eest, võttis oma naised, lapsed, pered kaasa, rahva, kariloomad ja Rahel varastas isa teeravid ja peitis need ära kuhu. Ja siis Rahel isa tuli siis neid selle tõttu taga ajama. Aga need polnud ainsad ebajumalad. Ja kus kohas nagu Jaakobi pere ellu nii palju neid ebajumalaid tuli. Nüüd, no see on ajalooline jutt, eks ju, aga Jumal rääkis ka minu ellu selle kirjako kaudu. Ja vaata, see on nii nagu, noh, näiteks ma võtan käed, on ju. Sinu käed, minu käed, meie käed määrduvad. Ja ikka aega ajalt, mitu korda päevas on meil vaja käsi pesta. Vahesa määrin nad meelega ära, teed mingisugust tööd. Ma täna parandasin pojale ratast, käed saata võtiseks, mul on vaja käsi pesta. Aga käed saavad mustaks ka täitsa, noh, lihtsalt ela. Ja isegi näiteks praegast ma tunnen, et ma peaks ka käsi pesema, nad on natukeseks digised ja noh, ei ole enam mugav. Samamoodi sa pead jalgu pesema, samamoodi sa pead nägu pesema. Igapäeva elu sees meie käed, jalad, nägu, meie keha määrdub. Ja vaata, tegelikult on täpselt see sama meie südamega. Et meie igapäeva elus, lihtsalt meie igapäeva elu ja sa elad jumala kartliku elu, aga meie süda määrdub. Ja tead miks või? Seepärast, et me elame selles maailmas ja hingemaailm on siin selles maailmas. Ja kuidas hingemaailmane meid ründab? Väliste asjadega. Esimese Johannese 2.16 ütleb, silmaimu, lihaimu, elukõrkus. Ta paneb meie ette need kolm asja, silmaimu, lihaimu, elukõrkus, täpselt nii nagu eedene aia seeva ette. See vili oli silmale ilus vaadata, see pidi targaks tegema ja ta tundus maitseväks. Niimoodi. Ja nüüd, noh, ja niimoodi meie igapäeva elus, kuigi me elame jumala kartliku elu, meie ellu tulevad siit ja sealt sisse, me ise laseme need sisse, üks või teine või kolmas ebajumal. Ja ebajumal ma mõtlen siis selle ajal üks kõik, mis asi, mis saab sinu südames selle koha, kõige tähtsama koha, mis peaks kuuluma jumalana. Ja noh, ma toon sul näite, ma ei tea, kuidas sinuga on, aga mina olen tähele pannud, et inimesed on tänapäeval väga telefoni sõltuses. Ma täpselt ei tea, mida nemad sealt nendest telefonidest vaatavad, kuigi ma nüüd olen nagu tähele pannud, et on kaks sellist, üks on siis Facebook, milles väga palju ollakse ja nüüd on viimasele olen ka Instagram. Nüüd minul ei ole kummatki. Ma sotsiaalmeedias ei käi, aga mulle meeldib nagu uudiseid lugeda. Ja ma olen näiteks tähele pannud, ma ei tea, kuidas sinuga on, aga ma küsin sul. Kui sul on näiteks nutitelefon ja kui sa hommikul teed silmad lahti, mis on esimene asi, mida sa teed? Näiteks ma olen tähele pannud, et väga pitka aega ka oli niimoodi, kuigi ma olen jumala kartlik inimene. Aga ikkagi on niimoodi, ma olen hommikul palvetama ja
ja loen piiblit ja palvetan, aga ikkagi on niimoodi, et ma teen hommikul silmad teen lahti ja esimene asja on kohe, et kus telefon on. Ja siis vaatad oma need tähtsamad asjad ära sealt, eks ju, ja vahest vähem aega, vahest rohkem aega, aika on niimoodi, et miks ma lähen nagu telefoni järgi. Ja nüüd, kui püha vaim paneb näpu selle asja peale, paneb näpu mu südame peale, ütleb, Egon, sinu elus on ebajumal. Sa ei otsi mitte jumalat, sa veedad rohkem aega näiteks telefonis või uudistes või kui jumalasõna jõuas, eks ju. Et need on huvitavad. Nii nagu see, noh, ütle, kes kirjutas selle see raamat, Musta porinek, Mihkel Raud. Tema ükskord avalikult, ma arvan, et see oli Postimehe artikkel, tunnistas, et tema on täitsa uudistesõrtlane. Et ta iga poole tunni tagant võtab jälle telefon lahti, võtab uudised lahti, et kas on mingit uut uudist tulnud. Ja vaata, tänapäeval pumpatakse uudised, kogu aeg tuleb uusi, ja siis inimene jääb nagu sellesse, et ma tahaks uut. Ja ma tunnetan, et mul on see nagu probleem olnud. Ja tegelikult praegu ka. Ja vaata, nõnda viisi, on see sul siis telefon või on see mingisugune teissugune ebajumal, vahet ei ole. Me igapäeva elus, jumalakartliku elu elades, evangeeliumitööd tehes, meie süda määrdub täpselt samamoodi, nagu meie käed jalad määrduvad. Ja nüüd Jumal ütleb, tule kummarda mind ja püha vaim paneb näpu Jaakobi südame peale ja Jaakob tunneb, et tema südam tunnistus ei ole puhas. Tema elus, tema perekonna elus on ebajumal. Ja siis ta ütleb neile oma perele, et kõrvaldage võõrad jumalad, kes te keskel on, ja puhastage endid ja vahetage riidid. Nüüd, vaata, tol ajal nagu oli palju nagu, noh, tehti puust ja kullast ja kivis tehti kujusid ja niimoodi ja kummardati neid ja noh, nagu budistidel on hästi palju neid Buda kujusid ja erinevas suuruses ja tavaliselt on nad kuldsed, aga vasta nad kivist ja niimoodi. Aga kui Jaakob ütles oma pererahvale, et kõrvaldage võõrad jumalad, siis see ei tähenda ainult seda, kuigi Salm 4 ütleb niimoodi, siis nad andsid Jaakobile kõik nende käes olevad võõrad jumalad, et sa võtad selle puu puusliku või selle kivis teeravi või ükskõik, mis asjad on ja annad Jaakobile, Jaakob matab selle sinna kuhugi tamme alla maha ja asi korras, vaid see jumal ei ole see puu puuslik, vaid see jumal, ebajumal on see, mis on sinu südames saanud selle koha, mis kuulub jumalu. Ja vaata nüüd, kui Jumal ütleb, et kõrvalda ebajumal oma elus, siis see ei ole see, et sa annad selle kivi kuju ära. Vaid see on see, et sa pead sellest ebajumalast lahti saama oma südames. Ja vaat see on meele parandus. Ja see, kui nad neljandas salmist ütleb, ja nad andsid Jaakobile kõik nende käes olevad võõrad jumalad ja kõrvarõngad ja mis neil kõrvus olid ja muu asjad, siis meeleparandus on see, et sa vabastad nad, sa viskad nad välja oma südames. Ja vaat see ongi meeleparandus. Nüüd huvitav on veel see, et ja vaata, mis siis juhtub, mis on meeleparanduse tulemus nagu. Ja ma loen salmist 5. Noh, enne oli siis nii, et nad matsid selle sinna seekemi tamme alla maha ja nüüd salm 5 ütleb niimoodi. Ja nad läksid teele. Aga hirm Jumala ees lasus ümber kaudsel linnadel ja need ei ajanud taga Jaakobi poegi. Ja vaata, see on väga huvitav salm sellepärast, et nii kui inimene meelt parandab, nii on Jumal sinu poole. Nii kui sina oma südames, mitte väliselt, aga mitte silmakirjalikult, aga kui sa oma südames päriselt
meelt parandad ja viskad välja sealt need ebajumalad, kes su ellu on nagu aja jooksul lihtsalt nii nagu käed määrduvad, nii su südametunnistus on määrdunud. Kui sa sellega tegeled, siis vaata, Jumal on kohe sinu poole. Ja Jaakob läheb teele, aga Jumal paneb hirmu ümberkaudsete linnadele ja need ei julge Jaakobi seda peret seal taga ajada. Ja siis on niimoodi, et Jaakob jõuab Luusi Peetelisse Kaananimaal ja ehitab sinna altari ja paneb sellele siis nimeks eel Peetel. Nii edasi ma jätan siit vahele, aga vaata, mis ta edasi ütleb. Salmist 9. Ja Jumal ilmutas ennast taas Jaakobile, kui see Mesopotaamias tuli ja õnnistas teda. Ja meeleparandus vabastab sind Jumala asjadest paremini aru saama see tõttu, et need kanalid saavad nagu puhtaks. Vaata, Uues Testamendis on üks selline kirjakoht, et ma püüan seda nüüd oma sõnadega ütelda, aga et Vana Testamendi lugemisel jäävad katted peale ja need eemaldatakse ja siis Piibel ütleb niimoodi, et kuni tänase päevani on katted nende silmadel või katted peale vist Vana Testamendi lugemisel, aga siis Piibel ütleb niimoodi, aga kui nende süda pöördub issanda poole, siis võetakse katted ära. Ja vaata see, ta süda pöördub issanda poole, see ongi nagu see, mida Jeesus ütles, parandage meelt ja uskuge evangeeliumisse. Need on nagu need kaks poolt. See südame pöördumine issanda poole sisaldab ka meeleparandust. Miks? See pärast, nii nagu ma rääksin, meie südame tunnistus määrdub. Isegi siis, kui sa elad täitsa nagu Jumala kartliku elu. Ja seepärast on igapäevane meeleparandus meie uskliku inimese elus väga-väga oluline. Niimoodi. Ja nüüd on niimoodi, ja kui nende süda pöördub issanda poole, siis võetakse katted ära. Ütleme, need vaimulikud kanalid Jumala ja meie vahel lähevad nagu lahti, on puhastatud. Ja Jumal ilmutas ennast. Vaata, siis Jumal saab ennast sellele inimesele ilmutada. Isegi näiteks Jeesus õndsaks kiitmised ütleb ju niimoodi, et õndsad, Jeesus ütleb, mäe ütlus alguses, õndsad on puhtad südamelt, sest õige, sest nemad saavad näha Jumala. Vaata, puhas südame tunnistus on nii oluline. Ja nüüd ta ütleb niimoodi, et ja Jumal ilmutas ennast taas Jaakobile ja õnnistas teda. Vaat kaks asja. Esiteks, ilmutas ennast ja õnnistas. Aga siit läheb veel huvitavamaks. Ja siis saan kümmetleb niimoodi. Ja Jumal ütles temale, Jaakob on su nimi. Ärgu hüütagu su nime enam Jaakobiks, vaid su nimi olgu Iisrael. Ja ta pani temale nimeks Iisrael. Ja Jumal ütles temale, mina olen kõige väeline Jumal, ole viljakas ja paljune. Sinus saab rahvas, jah, rahvaste hulk ja sinu niudest väljuvad kuningad. Ja maa, mille ma andsin Abrahamile ja Iisakile, ma annan sinule, ka sinu soole pärast sind, ma annan selle maa. Ja vaata, me oleme kogu aeg teanud, et Jumal andis Jaakobile uue nime. Jaakob oli nagu petis ja selline kavaldaja, see nimi Jaakob tähendas. Aga Jumal andis talle uue nime Iisrael. Aga vaata, kunas Jumal talle selle uue nime andis. Siis, kui Jaakob parandas meelt. Ja vaata, see on täitsa huvitav. Mina ei leidnud eespool seda sündmust, ei leidnud varasemalt meeleparanduse kohta. Nägin, et see on esimene koht piiblis, kus piibel räägib meeleparandusest.
võib-olla on siin ka varem, aga ma lihtsalt ei leidnud. Ja vaata, siin kohas, kus Jaakob parandab meelt, Jumal annab tal uue nime. Ja see kõnetas mind. Aga kõnetas veel see, et nii nagu ma ütlesin, igapäevane meele parandus, nii nagu käed saavad mustaks, nii minu südame tunnistus määrdub. Ja vaata, puhas südame tunnistuse ma loen sulle lõpetuseks esimesest Timoteuse kirjast. Ma kirjutasin siia isegi numbrid oma piiblisse juurde. Ma võin sulle ka näidata, näed, siin on üks, siin on kaks ja teisel lööbilel on kolm. Miks ma seda tegin, on see lihtsalt, et ma leiaks nad paremini ülesse, aga ma loen sulle. Esimene kirjakoht on siis Paulus esimene kiri Timoteusele, esimene peatükk, ja ütleb siis niimoodi, sest käskimise eesmärk on armastus puhtas südamest ja heas südametunnistusest ja silmakirjatsematust usust. Neist on mõned ära taganenud ja kaldunud kõrvale tühja kõne poole. Näe, vaata. Paulus ütleb siin niimoodi, et millest ta räägib. Puhtas südamest, heas südametunnistusest ja silmakirjatsematust usust. Ja ütleb niimoodi, et nendest kolmest on mõned ära taganenud ja kaldunud tühja kõne poole. Ja vaata, nüüd, kes need mõned olid, kes ära taganesid? Kas need olid paganud, kes elavad maailmas, kes ei tea mitte midagi, aga tahagi jumalast teada? Ei ole. Need on koguduse liikmed. Aga vaata, sa oled jumalakartlik inimene ja kui sina lased oma südamesse, nii nagu ma rääksin, nii nagu Jaakobil oli, igapäeva elus, meie käed määrduvad, jalad määrduvad ja südametunnistus määrduvad. Ja kui meie ei ela igapäevases meeleparanduses, siis meie südametunnistus määrdub. Ja vaata, mis piibel ütleb, et sa taganed ära. Ja kui sa taganed nendest ära, heas südamest, puhtas südametunnistusest ja silmakirjatsematust usust, siis sa kaldud kõrvale ja kaldud kuhu tühja kõne poole. Ja seal sa määrid oma südametunnistust veelgi rohkem, sest see kõne, mida sa siis räägid, on täitsa tühi. Piibel ütleb niimoodi. Tühjad naljad, nagu Paulus hoiatab siin Timoteust, eks ju. Nii. Nüüd ma loen sulle teise kirjakoha südametunnistusest. Ja see on Psalm 12. Paulus siis ütleb Timoteusele. Selle käsu ma panen sinu südamele, mu poeg Timoteus, vastavalt varemaile sinu kohta käival ennustustele, et sa nende varal võitleksid õilsat võitlust, omades usku ja head südametunnistust, mille mõningad on tõuganud enesest ära ja on selle tõttu usu suhtes läinud põhja nagu laev. Nüüd, kuulsid. Omades usku ja head südametunnistust, võitle, et sul oleks usk ja hea südametunnistus. Ja vaata, nüüd ta ütleb jälle, mõned, need ei ole paganad, need ei ole maailm, need on koguduse liikmed. Ja piibel ütleb niimoodi, mõningad on tõuganud selle enesest ära, mille?